тӀекхечи Ӏа. Юкъараллахь дӀайолаели йовхарш, дагаш, хош, кхин мел йолу могушалла эшо агӀонаш. ТӀаьхьара сом дӀалой аптекера мор бутти, молханаш оьций дӀамолу, дарба хиларе сатуси, амма цара еш гӀоле ца хаало йиснарг хилар кербина. Ткъа хаттар кхоллало: вай дайша хӀун лелош хилла техьа? Я уьш цкъа а цомгуш хуьлуш ца хилла техьа? Хуучара йоссур вайна и къайле. Цара боху, вай дай бецех хиш кечъеш, даьттанаш а дохуш, дарбане чайнаш муьйлуш, хене бийлина хилла олий. Царна хиъна, хӀун мелча гӀоле хуьлу, стенах дарба долу, я муьлхачу барамехь кечо а, тоха еза буц, орам а, гӀад а. Бетта раж лоьрий, хенан хӀоттаме а хьожий, йохуш, екъош, дарбане ерзайой лелош хилла. И хаарш мелла а тахана а дисна вайгахь. Царех пайда а оьцуш, кхидӀа а хан хьур вай. Дуьххьал дӀа хӀинцале чайнаш аьттехьа а ца хилла цу заманчахь. ДӀа мел молу чай бецех хилла: Ӏаждар буц, латта луьттарг, ишал чай, хьаьрмакан чай, иштта кхидӀа а. Чайнаш тайп-тайпана ду: витамина а, дарбана а, шелваларна а, охьаваларна а, зезагийн чомехь а. Вай нахана атта ду, гена эха а ца деш, мел оьшу бецаш вай лаьмнашкахь шорта ю. Соьнал аренца аьхкано хьалайолуш лаьтта, жимма къахьега лиъчхьана. Джабраилов СайтӀими студент волчу хенахь дуьйна ламанца лелаш, бецийн чай кхехкош, царех долларг девзаш хилла лелла ву. Тахана вай и волчу хьошалгӀа ду, йоккхачу атагӀахь. Шена хуург цуьнга вайна дийцийта. Вай дай Ӏаламца доьзна ду чӀогӀа хӀумаш хилла. Ӏалам бохург ду. ХьаладогӀуш долу яраш ю, дитташ ду, коьллаш ю, тӀаккха дарбане бецаш ю, тӀаккха акхарой, цаьрца доьзна хилла, хиста доьзна хилла. Цу хӀуманца массо а хӀуманца дарба лелош хилла вай дайша. Царна юкъахь, бецаш юкъахь къаьсттина билгалъяьлла Ӏаждар буц хилла, хӀара ю Ӏаждар буц. ХӀокху Ӏаждар бецах хӀара муьйлуш баккхий нах хаьа суна хӀинца, гуттар молуш ю цара хӀара. Кхунах тӀе чайнка чуьра хи а дуттий, латта а йой, цхьа жимма, цхьа 2 минотехь, 3 минотехь кхехка а йой, тӀе шура а тухий, юха цхьа жимма туьхий, буьрш а туьхий, тӀе хьеле даьтта а дуьллий, тӀе иштта молуш хилла хӀара чай. ХӀара дика хӀунда ду аьлча, хӀокхунна мийларх хӀокхо хьуна зе ца до. ГӀазкхийн маттахь аьлча, побочный эффект олу, противопоказания шен а яц кхунна, Ӏаждар буц ю хӀара, душица ю хӀара. Душица обыкновенная. ХӀокхо хӀун до хьуна аьлча, гӀервелла стаг меттахӀотто, тӀаккха кишечник проблема йолу стаг кишечник болх бан йоло, ахкаргаш болх бо, иштта дика буц ю хӀара буц, Ӏаждар буц. Бецех долларг хууш хила везара милла а, теттина мах белла эцна ца хилча, цхьаболчу нахана баш дош ца хета ярех хӀун дарба хир ду олий. Бецех дарба дар дукха шича заманера схьадеана ду вайна. Археологически ахкарш дича, Месопотамехь тоьшаллаш карийна, 6000 шо хьалха бецех дарба дина. Туьро ваьрча, молхано вагийча, чов ерзо хууш хилла дарбанчаш. ТӀолгӀа бӀе шо долалуш Россехь лоьро Бадмаев Пётра схьайиллина хилла клиника, ишал чайца элашна дарба деш. Историно билгалдо Александр паччахьна а, цуьнан доьзална а, Григорий Распутинна а лоьралла деш цо хиллийла. Ткъа нохчийн лоьралла ша дерриг дуй техьа аьлча санна ду бецех хӀоьттина. Вай цунах ишал чай олу. Ишал чай хӀунда олу аьлча, тӀера меттигашкахь, цхьа жимма тӀуьна меттигашкахь йолуш ю иза, гӀазкхийн маттахь иван-чай или кипрей. ХӀинца ши-ши иван-чай ду. ХӀара иштта хьаяххана, хьаеана, хӀокхуьнан гӀадлуш ду, гӀад ду, тӀехь ши гӀаш долуш. Иштта хилча кхунах шен кхачам болуш кхунах дарба ца хуьлу. Иштта гӀад хьа а лоций, иштта хьокхий тӀера хьа а доккхий, и генаш, гӀаш пакет чу а дохкий, хьала а бузий пакет, тӀе тӀулг а биллина, цхьа хӀуманна латта а дина, цхьана суткех. ТӀаккха иштта хьа а лоций, иштта хьовза де, хьовза де цуьнан оцу гӀан структура юха езаш. ТӀаккха юхача ю пакет чу а латто, иштта стол тӀе охьа а юьллий, дакъадалийта дезаш ду, ӀиндагӀехь, мох кхийча ӀиндагӀехь. И дакъа тӀаккха хӀара хуьлу цунах. ХӀара уже готовый иван-чай ду. ХӀара или тёмно-зелёный хӀара дезаш ду, таьӀӀина баьццара. А кхин а чӀогӀа цунах ферментация олу, и боху бу Ӏаьржа хилар. ХӀара индийский, цейлонский чайнах къаьстта хуьлу тӀаккха. А кхунах долу дарба, кхунах хьожа чӀогӀа дарба, массуьттаза сов ду, вай туьканара оьцу чайна чул, хӀунда аьлча хӀокхо массо а цамгарна, депрессия йолчунна, нервный болезнь йолчунна, буьйсанна наб ца кхечалахь, цунна иштта и лечение ю хӀокхо тӀаккха. Суставашна а мелла а гӀуле ю хӀокхо. Кипрей олу кхунах, иван-чай олу народе тӀаккха. Кхунах лаьцна хьан дуьйцур дара аса хӀара, Россия чӀогӀа локхуш хилла цхьана хенахь. Ленинград олуш гӀала, хӀинца Петербург олу, цу мухахь цунна гена йоццуш Копорье аьлла цхьа гӀала ю. ХӀинца юха лаьтташ ю и. 41-й, 2-й годехь Гитлер немцой тӀебогӀуш хенахь, Ленинград тӀейоьхна танкаш юха а ирзина. И Копорьехь хӀара чай доккхуш фабрика хилла, Копорский чай олуш. Советский Союзо Великий Отечественный тӀом баллалца 900 тӀе дӀа эзар тонна тӀе кхаччалца хӀара чай дӀахоьхьуш хилла Европе. Китайскичу, индийскичу дика ду бохуш. И фабрика юхайна кху немцоша, хӀинца иштта йоьхна лаьтташ ю, короче. Цигахь чӀогӀа дукха долу хӀокхунах ишал чай вай ма-аллара элира, мел тӀеда йолу меттигаш цу агӀор догӀуш дукха ма хуьлу кхузахчул. Вай кхуза лахахь, иштта аренашкахь долуш дац, ломахь долу хӀара, Хилнехан-махка а даьккхина, Маьрхиста а даьккхина, иштта мел догӀанаш долуш меттехь долуш ду хӀара ишал чай. Бецех дарба лоьхучарна хаа деза раж, барам а лоьхуш и гӀуллакх дӀадахьа дезар. Дукха бецаш ю вовшех гӀад, гӀаш, заза тера дохуш. Цара вохо муьлха-муьлханиг ю ца хоуьйтуш. Хуучух дагавалар я лоьран Ӏуналлехь хилар лазархочунна гӀоле лара, шегара дарба лахар кхераме ду. Шиповник санна, чохь санна дукха витаминаш йолуш, цхьа а дуьнен чу хӀума яц аьлла яздина ду, гинчу тӀехь учёный, ботаникаш яздина. Оццул чӀогӀа дукха уьш боху, полезный витаминаш ю уьш тӀаккха. Но дукха мийна ца мега, цхьа хӀума луьгӀу дукха мийна, кӀирнах, шина кӀирнах мийна, надо перерыв делать, хӀара санна мийна мегаш яц. Кхул чӀогӀа дарба ду хӀокхуьнан орамехь. ХӀинца как раз в конце января, начале февраля орам боккху хӀокхуьнан. Хьа а боккху, иштта кусокаш йой, била а буьлий, кусокаш йой, тӀера хьа а дохий, тӀаккха духовки чохь я плита тӀе эчкири, цу тӀехь бакъ а бой, дӀабуьллу, годами лаьтта иза. Иза мийна мегаш бу, хьайн мел цунах цӀерулчий чай долу, орам ша кӀай белахь. Иштта и дарба ду хӀокхуьнца. ТӀаккха хӀинца хӀара мангал комар ю. Нах оьрсийн маттахь ежевика олу. ХӀокхуьнца ду дарба чӀогӀа. ТӀаккха иштта бераш хуьлу-кх вай, кийра качество чӀогӀа иштта бара хьоьгуш. Кийра бу-кх боху хӀокхо, и хӀума хаа дезаш ду. Кху тӀехь вай йоцуш яха ца кхиъна, иштта бераш чу кхиъна. Масала, ӀаӀияр олу, лопух. Оцу ӀаӀияри орам бу чӀогӀа дарбане. Оцу ораммо чӀогӀа эпилепси лечить йо. ТӀаккха тхо кегий долуш хенахь бешахь тхан дас кертахь цхьаъ деш, хьа а боккхий орам, цӀанбой, хӀан, баал хӀара масех бу и тхоьга. Иштта жӀонга санна орам хӀунда ца бу? Масех баал бохуш тӀаккха. Цо баал аьлча ца баал, дахьа а ца даьа буур. ТӀаккха баа веаш дика а хетара. Муьстиг олуш ю барбарис. Оцу барбариси, и цуьнан и цӀазам бу, гӀаш ду, патарш. КӀохцалгаш ду, гӀад ду, и шадерг дарба дина. А иштта тӀохха хада хӀинца хӀокху Ӏан тӀехь а чай, кипяток коьртина мала, оцуьнца чӀогӀа дарба ду. ХӀокхара массеран а вай адам меттахӀоттош хилла. Хан дӀа мел йо цхьаверг цамгарш лехьа а волу, шен ма-хуьллу, беций чай молуш, беций дарба деш лелавеш ву стаг делахь, шена ца хуур лелаза а мегар дац. Вайцул цхьа накъост тхо Нашха даханчу хенахь хӀара ишал чай ду аьлла, хӀара а даьккхина духу. Меланера цо и. Юха важа дуй ма хиънехь, хӀара ас молуш дерг аша боху Иван-чай ца хилла. ХӀумма хилам ца хилла, хилам ца хилла шен боху, могушалла дика хилар виснийла. Девзаш верг вуй, шен дика девзаш дац, даккхар дика дац, хӀунда аьлча цхьатера яьраш хуьлу, мел а цуьнан заза, гӀа, тайп-тайпана хуьлу, цхьатера йохуш. ХӀара масала Иван-чай ду, хӀара и дац. Цундела цунах а ларвала везаш ву тӀаккха. Дарбане чайнаш бецех даьхна ца Ӏа, диттий зазах доккху. Хийла тӀом болуш хьеха чай муьйлуш нах хене бовлура, я цамгарш а ца лехьайора. Вай лаьмнаш хьеха боьлкех дуьзна ду, арахь юьхь ма-еллина накхармозе лелархой хьалабоьлху цуьнан зазах пайда эца. Ткъа и тайпа мозца хьеха чай мийлинарг маӀа чуьра хьакхар доккхур долуш могуш хилчий а цецволийла дац. Липа вай республикехь чӀогӀа дукха долуш ду, вай хьаннашкахь долуш ду. Шена аьтто болчо шен уьйтӀа а, керта а, керта а дӀадоха деза, цхьаъ а, шиъ а хьеха. Сиха доккха а хуьлу, хьала а дуй, 30 метр доккха а хуьлу. Цунна тӀехьа цхьана баттахь сов, цхьана баттахь заза лаьтта. И заза хьа а доккхий, хаза дакъа а дой, дӀадуьллу хӀорш санна керста цхьана шарна. Оцу зазан тӀе ахь иштта кипяток коьртина, цхьана 2 миноте кхехкина ахь малахь, цо мел чай хир ду те, оццул чӀогӀа мел чай ду, хьоьха чай. Вай ала йисина, хӀара ю, хӀара хьожо буц ю. ХӀара буц вай чӀогӀа лелош хилла хьалха дуьйна вай дайша, хингарш деш ца тоьхна хингарчарна хила ма-беза ца хуьлу. ТӀаккха котам, москал, любой оьгӀазарах йина йолу галнаш хуьлу, чорпа хуьлу, цунах хӀара ца тоьхна чам ца хеташ хилла вай дайша. Цхьаболчарна ца везара хӀара, хьожа йолу буц ю, аренашка уггар хьалха дарбане берца хьалайолу мичча метте киги. ТӀаккха масийтта тайпана ю кхунах, гӀазкхийн маттахь мята олу, богородская трава олу, гӀазкхий доху чӀогӀа еза йолуш ю. Чабрец маршалла олу, шина тайпана ю. Иштта хӀара хьожа йолу буц ю. Иштта милла яамах тухуш хилар, жижиг яамах тухуш хилар, дарба долкхина чӀогӀа йовхарш йолуш, пехаш цамгар йолуш стагана хӀара кхунах чай доккхий, иштта буц ю, сарсан буц, иштта. Цунах чай доккхий, чай молош, муш мийна, оха а мийна. Юха иштта пехаш дарба деш ю, вай хьуьнахь йолий. Я некъаш тӀехь иштта дакъадала доладелла дитт ю, цу тӀе йолуш ю. КӀожам олуш ю, муьлхха иштта гриб ду-кх иштта охьадиллина а долуш. Оцу дитти сокаш царна питаться а деш, паразитизм ду, ну, дечиг санна ю, ну, хьаькхча кӀеда ду цуьнан дилха, но цхьа бутт, ши бутт бен дакъа, чӀагӀло тӀулг санна. И кӀеда дилха хьа а доккхича, цхьана хӀуманна чу а дохкий, 50-60 градус хи тӀе а дуттий, латта а дойту, томиться а дойтий, цунах мелчи пехаш чӀогӀа лишит ду цунах, кӀожам. КӀожам, гӀазкхийн маттахь гриб трутовик олу цунах. Поп тӀе а долий, тал тӀе а долий, маъ тӀе а долий, но основном попий, маъий, талий а царна тӀе долуш ду. Иштта даккхий йолу цхьадерш. Иштта ахь сире сан яккхийчу нисъелла сан уьш. Кхоччуш ойла йиний цхьамма а, мел токхе ду вай Ӏалам, бецийн тайпанал мел дукха ю, эзарний эзарнаш аренга хьалакъидий хуьлу гӀа патарх, зазах самукъа доккхуш. Хьалха заманчохь юьртахь уггаре а сий долу нах дарбанчаш лорура. Эс, собар, Ӏилма а оьшу царах доллург хаа, юха и коьрта чохь латто а олий. Бецех чай мийларал совнах, цу чайнца юург лелош хилла цара дегӀана аьхна ерриг. И тайпа цӀена хӀума юуш хилларш бӀешеренга бевлча а вай цец ца дуьйлу-кх. Вай дай хьуьнца связан чӀогӀа хилла, хьуьнца доьзна хилла гӀуллакх чӀогӀа тӀаккха. Юха хӀинца догӀуш вай тӀекхечи хӀокху хӀуманна. ХӀара кхори ца бу шуна. Хьуьн кхор, дичка олу вай цунах, дикая груша. Хьа а боккхий шен хеннахь, бакъ а бой, иштта бухахь хӀара, аса беана меттиг бухахь дечиг дагош, дечиг дагош, кхерзина бу кхор. Иштта важа хьуьлла хьаьчкъи цу санна бу кхара. ДӀо Итнукъара хьалавоьдучу новкъахь, ата цхьа меттиг ю, цхьа кхо-диъ цӀа долуш, глухой провод йолчохь. Иза меттигехь орган чу воьссича, дечиг тӀехь, дечиг хьер ю хи тӀехь. Цу тӀехь хьала ахьар оьцу цигахь, хӀинца дуккха йолчу воьдуш со, кху шу баьккхина хилла цара кхор. Ю цигара беана бу аса кхори цу. ХӀокхунах вай хӀун деш хилла? Кхор вайна ма-хаъара, вай къоман беза лоруш бу, священный лоруш бу. Кхоро вай къам тӀамах, массо а хӀуманах спасать деш хилла, кӀелхьардохуш хилла. ХӀара цу а боккхий, Ахьчул хьайн, га иштта, тӀоьрмиг чохь чу а буллий, тӀемалой хуьлий, таллархой хуьлий, цхьана генавечу дӀавоьдуш хилла, оццул хӀун деш хилла, хӀара санна межиг деш хилла, тӀе хи а дуттий, иштта цхьана хӀуманна чохь кега а бой, иштта бууш бу хӀара. ХӀокхунна шен цхьана йолу витаминаш, дарбанаш тоьуш ду, цхьа жимма муьста бу хӀара, дела цхьа чӀогӀа кислотность йолчун ца мега, но Ӏаж, муьста Ӏаж бу вай. А хӀинца тӀаьхьарчу хенахь кхунах шекар туху, песок, шекар. Иштта хӀума ду. ХӀара тӀе моз тоьхна, моз царна кегий бу. ХӀокхунах оха цӀе тиллина чеченский шоколад аьлла. Суна массаьрга дика хӀара хета, хӀунда аьлча моззий, кхорий цхьаьна хилар доккха хӀума ду. ХӀинца хӀара бецаш, хӀара ишал чай, хӀара хьаьнгаш, зверобой, лаьтта дуьттург, доьш, Ӏаждар буц, мангал камар вовшах а тоьхна, кхо чохь иштта чу а тоьхна, чай даьккхина вай, хӀинца чам боккхур бу-кх вай кхуьнан, Дала мукъалахь. Йоккхачу АтагӀара девлчий тхан некъ Шалажа-Юьрта хьалабахара. Цигахь ву бецех дарба деш волу Яндарханов Ваха. Масех шарахь меттахь Ӏуьллуш шен нанна дарба дар тӀера дӀаволавелира и. Дуьххьал дӀа веза вуьйцучун хьоьхуш, цул тӀаьхьа лулахошна, улле ярташка дӀасадаьржира Вахин хаарш. Уггар хьалха болх Далла тӀебиллар, цул тӀаьхьа шена дарба хиларх тешар ду боху Вахас адам гӀоле хиларе дуьгург. Вай лазар, ас боху, хӀинца хӀара цикори олуш ю. ХӀара тоже печень, мать печени ду хьуна, хьаьжча. ХӀара бузина олуш, хӀара цветки бузины. Оцу сей воспалительный, дыхательный пути, хьан дехьа мел шайла шийла йоккху, дон функция печени мега меттера, цу дон инзаре чӀогӀа дон же, чӀогӀа дарбане ву. Ахка вай есть травяной гӀундалгӀиш яц и олка. И гӀундалгӀиш где-то в конец августа до 10 сентября, в этот период иштта доккхуш. И яхча цу даже белокровый раковая болезнь тӀе доккхуш цу. ХӀара тёрн, хӀара орамаш, хӀара хӀокху дон цӀийцӀан до, сахар понижающий. Хьан печень даже, хьан полностью кровообращение, даже зрение юй, и зрение тӀехь меттехь доккху дон. Оха орамаш дуй дон, аш оцу гехтар цхьа с рождения очкиш дош вари, цу бутт баьлча, ну, помимо этого дон, хӀара мята перечный, хӀокху метте мята перечный. 90% на нервную почву ду бо. Болезни на нервную почву ду аьлча, а дог даьлча, дог корча, оп, лазио, на нервную почву. ХӀара мята перечная, гипертонический болезнь, нервы успокаивающий, также дон, головной боль, шучун хи, ой, же, сбон, жо, чего. И та мята, хӀара примерно. ХӀа, инц примерно, дукхинча дика яцала. Иш примерно боккха цхьа акар болуш, банки чу кхоьссина. Цхьа са кипяток тӀе веттина, иш тӀехедира тоьхна, цхьана сахьтехь латтийта. Цхьа сахьт дӀадаьлча через марле процедить йина, и чу доьттина сак дуй, лахдала дуй. Цунна кипяток тӀе веттина, первоначальный уровень, и сак нисдо. И цхьа сака кхаа декъе доьхуш, милчахьана на три части. Дийнахьа тоьуш ю. Цхьа сак дийнахь тоьуш. ХӀара хвощ полевой волуш ю. ХӀара циццага говнерц волу. ХӀокху санна почкаш хӀинца пример хьала. Сердечно-сосудистые заболевания, почечный каменный болезнь. Вуьшта шалвалар дац, вуьшта шалвалар кхетар ду. Иза остеопороз, деӀак яц, деӀак тӀехьа, главное, при переломе кхин важа, иштта милчере, чӀогӀа дон, даже гнойный почкаш тӀехь меттел. Цхьайолчу лоьрийн институташкахь пхеа шарахь Ӏамадойту бецех долу дарбанаш. Цигарчу студенташа дуьйцу, химин урокашна экзамен ялар атто хуьлура шайна, бецех йоьзна йолчарел лаа олий. И ду дарба дарал совнах, дӀаьвше уьш йоьрзург хилар, церан барам ца бовзахь. ТӀаьхьарчу заманчохь дукха лазарш гуш дуьйлу вайна. Хьалха дуьйцу ца хезна долу, и хууш тӀебирзина, фармацевтикехь талламан белхаш совцош бац. Хьалха шелваларна дарба деш хилла бецаш тахана онкологин дарба деш хаъелла. Самый ленивый организм поджелудочный боху. С 11 ночи дон боху до 2 часов ахь вижа боху саг. Оцу хенахь берах дегӀ доккхуш хан дац, и кхо сахьт ду боху, и также поджелудочный цу дон, инсулин вырабатывать деш, и хан боху. Цундела вижа боху оцу хенахь дац, аха. ХӀинца сахара, пример, если инсулин кхин важа тухуш вацахь, хӀинца, пример, Алла, цхьана кӀирнах мол, ер молуш, ер а дон сахар понижающий, кӀирнах и молуш, очередовать деш. ХӀинца хьало лиш яц я дон, ежевика олу, мангал комарш. И также цуьнан гӀа даккха даха. Иза иштта очередовать дӀадаьхчахьана, цхьа проблема оцуш, ну, хан йиза. От 8 месяца до года хан йиза боху. Медицина хьадуьйцуш иштта, бакъдала иштта тони. Хийла сагана гӀули хилира. Ера хьажа дан, лишина олу. Ера хьуьн бӀар дац, хьуьн бӀар. Это варикозное расширение вен, анемия. И вай лулгӀа вара, и куьг тхоссаш вара. На пятые сутки дон, куьг тхоссал дӀахийцира цо. И когаш тӀера пхенаш дац, хьал тӀедара, и пхенаш тӀера дан, хьан меттан, иза боху иштта. И баттахьа тоже, хьан мелча дон иш. Даже после 40 яблочный уксус ду хӀинца. После 40 лет боху, цӀе дукха дала долу боху. Цундела любому, даже здоровому человеку боху, после 40 лет от одной чайной ложки боху до двух чайных ложек на стакан кипячёной охлаждённой воды три раза в день, мила, в течение месяца боху. Функция печени меттел, со полный хьан цӀе дон иш. Разжижает кровь. ТӀаккха если поражённый весь сосудистый дела, и хьакха-хьакха боху, дийнахь хуза дац иштта. Лакхахь хьахийра-кх вай, хьуьн кхорех цу а баьккхина, цу тӀе беца чай а муьйлуш хуьлура аьлла. Ткъа хи чу боьхкина кхораш кийрара муьлхха а тӀулг баш бо аьлча, тешар варий цхьа а. И тайпа кхораш хи чохь бухкуш гина а дера ю со СовхьалгӀа-Март базарахь, амма царех оццул дарба доллийла хиъна яцара. И тайпа сингаттам шен дегӀахь болчунна бен хоуьйла дац, мел холчу хӀотто цо и карзах баьлча. Хьуьн кхорашца доьзна долу дарбанаш нохчийн лоьраллехь дукха ду. Почкашна, хӀинца хьуьн кхор бац, сийна болу шина. Баха баьхна, трёхлитровая банка. Иза кхо и дӀахӀоттийна, иза царна, ур юхьан ла, бе кхин уже. Цхьа литр кхора чу а доьхкина, и тӀе хи а доьттина. Или шовдан хи, важа хи тӀе а доьттина, иштта. Тёмно прохладный меттиг яц, дийнахь цкъа взбалтывать деш, иштта шин баттахь. Ну, бӀаьстел дати новкъа яц. Цул тӀаьхьа хьа эцна, аха сака молуш, дийнахьа полтора стакан ду, хӀинца цхьа сака, ах сака, дийнахьа дойда, малахьа, любой тӀулг баш боккху ца до. ХӀинца ца бу боху, ца беш боху баш бу. Цу алюминий Ӏуьрг доккхуш хилча, и хӀума йоцург ю цунна, хьа эцна. Оцу хино алюминий Ӏуьрг доккху? Оцу алюминий Ӏуьрг доккху цо. Яй балахь, фляги лаьа чу боьхкур, уьш Ӏуьргаш хилча. Цундела еш хир ю, Ӏаьрбий банки чу. ХӀа, оцу метте гехтар вари, Муса бохуш, хьо худра, цу бо иштта дела, боккха тӀулг бу ши, почкаша, иза иштта. ТӀаккха иштта дела, иштта элахс, иштта лийла яла. Цул тӀаьхьа боху цу дон. Шай мийла тӀе ваханчу нахьа лу, узи яьккхича, кху чохь бан бац. Хьажахьа дика хьажахьа аьлча, вай шадерг вайн долуш ду-кх. Шерашкахь кӀаргделлачу цамгарна, 10 дийнахь меллачу бецан чайно дарба дийр доций хи чуьра чӀерашна а хуур ду. Цхьайолчу цамгарна и тайпа бецийн чайна шарахь мийла дезаш хуьлу. Вукху лазарна беттанашкахь. Цаьрца цхьаьна хьоькхуш лело дезаш бецийн даьттанаш а хуьлу, ян езаш кхин а цхьацца процедураш а хуьлу, коьртаниг мало йоцуш чекхъяккхар ду. Дог тешадаро тамашийна гӀоле ю хьанна а. БархӀ баттахь Ӏиллар. Ӏела Ӏиллар, хьаьтто. Я больница, меха тоьхча, цхьа хӀума тӀеуьйцуьйтура. Сагатдийнарг хӀун яра хьан? Седалищный нерв яра. Седалищный. Суна цунна гӀуллакх хилар, цо гӀуллакх дира суна. ТӀаккха хӀара хӀун аьлла, хьан элира хьоьга, хьайна хаьара? ХӀара дона ца хаьара, хӀара 29 чуьра хьажа веанера, могуш волуш ву аьлла. Чу веана, иштта, иштта дона, ша волуш дӀаволахь. Эр со дӀавалар волуш вац, со Ӏуьллуш вара. Оцу шен волга яра кхуьнга сан Ӏаьржа. Оцу тӀехьа чу а виллина цо со. Охьа чу а веана. Меллаша оцу шен диванчу тӀе охьа а виллина, и дарба долийра, оцу буьйсанна дона, наб цу диван тӀехь йина аса, шина-кхаа сохьта. ТӀаккха сан ваьлла. Наб еза вара, бархӀ баттахь почти дукха чӀогӀа хьийзош со. И дона, оцо дӀайолийна, кхин дона къарцалла шера. Иштта дӀа чекхъяьккхира цо сан, цхьа бутт бара, хьалагӀаьттина волавелира. Иштта Дала дӀалелош ву. ХӀинца цо делла цхьацца маслаш хьокхуш ву, и хӀуманаш лелош ву. Жимма а шел луш а масла дӀахьокху дӀасоцу. Шена лар бу бийш бу ког. Шена долуш ду. И ду. ЧӀогӀа. Оцу бецах долу дарби кхочуш хӀума дац. И ма хаьа суна. Уьш лело ма дезара, оцу лело, хӀара иштта лело деза ма баккхара, сийца а ца деш, дӀалеладой. Цунах хьалха Дела ву, шолгӀа бахьана иштта гӀур хуьлуш лаьтта, кхунна тӀе оьхуш нах бу, юха-юха тӀе оьхуш нах бу. И дарба ца дича, сом вуха лаьцна цхьанна тӀе. И шена дарба ца хилча, оцу сатесна ма воьду и стаг, оцунна дарба а уьш лелаш бу. Вай тахана Ӏаламат долчу бецийн дуьненера жима кийсак бен яц шуна дӀайовзийтинарг. Бецаш дукха ю ша цамгарш санна. ТӀаьхьарчу ханна фармакологаш шаьш а хьоьху лазархошна бецах доьзна дарбанаш. Вочу валийта а, товалийта а, юьхь хазъялийта а, меш дика хилийта а бохуш, ша-шена тӀе камӀар я мел оьшург бецашна доьзна ду аьлла билгал а доккхуш. Адаман ирс иза могушалла ю. Дуьненан хьолада хьо велахь а, и эшнехьа самукъа ца долу. Цундела и хууш ницкъ ма-кхоччу хьалхе Ӏуналле хӀиттар коьртачех коьртаниг ду. Дала шаьш лоьхучу дарбан тӀе нисдойла шу. Дайх диснарг емал ца дар вай гӀиллакх ду, ткъа гӀоле Делехь ю.